Ikhwani, bouwore ador goron aib no. Añáráre hodún maincé bouwore zodi ador goré de yián dekíle ki hoó, bou, ki hoó de, moónga hoó. To moónga aññí hoóidde ítara moónga gúne ar dhilla gorí hoó, yián hoité mone hoódde añáttu. Yián hoité mone hoódde tálla moónga hoóidde. Hoói farir yián bos mostó baáre nerile hoiyúm. Toi moónga, la ya ikhwani. Onorá héyal goijjó, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame hondilla gorí ador goríto de añárar ma Aisha radiyallahu anha tañíre. Bolke ek mottó mosóitor mazé, mosóitot. Idor din Habaci fuain hodúne gas loi kélaibálla mosóitor mazé idor kúci deháibálla buli aré aiccé. Nobi hoódde goró tuáñra, sai, idor kúci. Hozorot Aisha radiyallahu anha dorozagán kúlli, bon goijjé, kúlli, yaáni nobiré matar di. Rosul sallallahu alaihi wasallam maincóttu uçíyaré górot zaiyé, hoódde aññí yó saiyúm. Iín fuainde kéladde, eçé edún manúic asé, tuáñttu kiyólla saá foredde, aññí yó saiyúm. Tóile saibó hoiyarár Rosul sallallahu alaihi wasallam tíaiyé. Forda dóijje. Tóile Hozorot Aisha hoódde añár zem nobir dhuá mubarakor uore di, añár kualó Rosul sallallahu alaihi wasallamor jisim mubarak loiyaré bazai di. Tóile aññí yó saiyúm, forda dóijje, añáre dahár ekkána ekkána. Óiye né, zagói né? No, no, aññí aró saiyúm. Óiye né? No, aññí aró saiyúm. Tóile Aishaye hoódde, "Walla, añáttu ar saité mone nohór. Bos añáttu yián mone hoiyé dé, maincóre deháibálla, añáre nobiye hondilla ador goré dé, au añáre añár zamaiye hondilla ador goré dé yián." Maiyafuainde yián loi fokór goré. Hodún maiyafuainde golot asé de zamaire ador deháibálla buli hodún ham goré, zamai aiyóre bam bam sódde. Tóile hoódde íbar bóinainde, "Iín niki tor ador, iín niki goré dé." Ói besari nadir akol homto asé na, naqisatu aql, akol homto, zamaiye ador goré dé yián deháibálla hokkán ham goré. Tóile íte aró górot zali. Íte ailé, ítattú, íte buzé de añáre bezzot goilló de. La, zamai edde bouwor dormiyani. Añáttu ekkán aijja gura ahéri hádiya lo honnán, mosala, izzotor mosala yián tuli félaiyó. Zamai edde bouwor dormiyani, zindigir mosala yián no, izzotor mosala yián tuli félaiyó. Héçe aññí bezzot, tuñí bezzot, ín nái. Kiyólla? Añára dunúzon ekzon de hétalla. Ekzonor muúntu ekzone hoór suor kúli félai faridde buli. Tóile héçe gura gura mosalalla izzotor bezzotor ín loi hoziya donor honó faida nái to. Tóile beserir nati ói ador deháibolla kessú goré, íte aiyóre ador yían goré fúçai de féla. Hoto zagat héndilla ó. Ó masakin, wallahi maiyafuain masakin. Ó, zode zamair fuain de. Ki goríbo halas? Añár zindigi, añár zamai, añár gór, añár fuain, lakin íte ín nobuzé. Íte hoóde aññí botal, aññí dhuáñwala, aññí endilla, aññí ziyán sai aññí fari di. Aññí tuáñra górot nozaiyúm. Tóile íba tuáñra górot ma boóri óido noni? Íbattú baf asé de noni, maa asé de noni? Walaula anna wallahi Allar hókum noóito, nobir sunnot noóito, honókiye zerfua uggúa faliyaré 20 bosór, 18 bosór tuáñre hádiya engori di nofélaito.